Itunyo seorang ulama besar yang banamo Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali itu mak pangarang kitab, seorang ulama yang kiramaik. Hadis baratuih ribu dalam kapalonyo. Kayaknyo nyo dek mangarang anu tu. Ah, iyo. Ah, matinyo. Katikonyo mati, bamimpilah anak muridnyo. Ah, mimpi anak muridnyo, yaitunyo Imam Al-Ghazali ko berdialog mangecek-ngecek jo Tuhan Allah. Ah, nan kecek Allah batanyo kabake Imam Al-Ghazali, "Wahai Imam Al-Ghazali, yo, apo yang mambuek angkau masuk surga-Ku?" Kato Tuhan Allah mah. Ha, dijawab Imam Ghazali, "Ya Allah, yang mambuek ambo ko masuk surga-Mu, ya Allah, dek karano ambo pangarang kitab, ambo ahli zikir, ambo maangkuik urang banyak untuk mancari Angkau, ha, manunjuakan urang ka jalan nan luruih.